Af hverju myndast hljóð? Hljóð myndast þegar hljóðgjafi, eins og strengirnar af þessum bassa hérna, titra. Þegar þeir titra, þá fá þeir loftið í kringum þá til þess að titra líka og sá titringur dreifist til eyrna okkar fer inn í eyrun, þar titrar hljóðhimnan, sá titringur leiðir inn í innra eyrað inn í kuðunginn og þar eru bifhár sem eru tengdar við frumur sem senda merki titringin í heilan sem að raðar þessu saman í hljóð fyrir okkur. Það sem í raun gerist þegar strengurinn titrar að hann þjappar loftinu saman þegar hann fer upp og dregur það svo í sundur þegar hann fer niður. Þannig myndast það sem kallað þéttingar og þynningar til skiptis. En nú skulum við sjá hvað gerist þegar að við sláum aðeins á strengina. Koma mismunandi hljóð eftir hvaða strengur valinn því að strengirnir eru misþykkir. Breiðari strengirnir gefa dýpri tóna en þeir grennri skærari tóna eða hærri. Svo eru strengirnir líka misstrektir. Hérna sjáum við svo gítar. Gítar með fleiri strengjum en strengirnir eru almennt grennri en þetta í grunninn nákvæmlega eins hljóðfæri nema bara með öðruvísi strengjum. Og nú skulum aðeins heyra hvernig gítarinn hljómar. Og það sama hér, grennri strengirnir gefa miklu hærri tóna heldur en þeir þykkari.